Para que eu dá? Keera siia praegu Tõnu nägu. Õlle kõht võtta eest ära kurad, praegu pole see aeg. Olda filmi, et me oleme niimoodi pidalt hoiaksime, kas pallile pihtele. Ja paksed tätsema. No kaiko sinu lehased. Tule tagasi natuke. Mine ette kohas.
Vaata, jalad laiali ka. Siin on jalad muuses. Muusos siis. Aaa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 a
Kniiv, jah? Aitäh, et... Jonas? Nüüd ole enam piraati kasel. Aitäh! Ich mach ihn nicht.
see oli ilusam ja see oli ilusam. Teisi pidi või? Teisi pidi või? Külle pealt filmida. Kart on jah. Seda ei võeta. Huba! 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 Das kocht, aber das gerecht. Beine, so põhiline. Miriam, löö hambad sinna kaela peale. Löö hambad peale. Nej, hold op. Jeg kan lyde på mit billede.
Jeg tror, det er sådan en noget af det. Ja, jeg står bare der. Han taler rigtig godt. Han taler rigtig godt. Han Thank you. Yeah.
ootame juba seri. Mis nad on? Soob. Thank you.
vaatame silgi all on. Ja vi gör den. Kuda är lapsele jalg ukse vahele ja kohal on nii politsei, tuletõrje või kiirabi ja veel tuleb üks tuletõrje kohale. See tuli redelitega kohale. Kohal on ka tantsukollektiiv Kandali. Kandali, poisid on. Ja kadunud on Mirjam, Inga ja Mailis kuhugi Saksamaale. Ja midagi tuleb veel. Oot, sealt tulevad ka meie kadunud. Ja veel tuleb üks kiirabi. Rastavalvurid, Tarmo ja Toomas, teistel tund aega vaba aega lõpet. Lõpeti raadada. Mis asja? Kaugule täna sõidame siis? No ikka oma metsapoole. Kormburgi jõuame. Kulustada ikka. Raun vähemalt. Raalvalhenisse. Õllemaal. Müünhenisse. Ja Saksamaal pole oma rahest veel õlut ostnudki. Aga eks ära tuleks täna? Keegi pole ka välja teinud. Tallinnas see täna mõtleks käiks Bayernist läbi läks Tallinnas. Sul on õlu näkku. Mina olen. Mina ka ei ole. Ei ole või? See ei ole. Muusakul ei. Tema või. Sa ei ole veel lippu, nii et ära põlka. See on see. Taimetoitlus. See on see ja siis on veel see, vaata. Viska sitte. Viska vänta sitte. Üks mees jälle muurab kaamera. Kellele ei kaitseks moos? Moosivaras, tõnuse on moosivaras. Thank you.
Ja. Die Gruppe ist von Lüneburg mit dem Rad gekommen. Hat noch kein Armut gegessen und bringt uns so eine Leistung. Also ich finde das ein Zusatzapplaus. Ja. Ja. Thank you.